Halo, assalamualaikum. Ketemu mana karo Cak Nagim karo AU. Nah, kali ini kita akan melakukan unboxing. Unboxingnya ini apa rak? Ini rak sepatu ya. Ini mau mari tuh rak sepatu rek. Nah, ayo. Oh. Cek baru, cek bungkusan plastik. Kita unboxing ya. Nah. Baru rek. Nah, ini rak sepatu ini ada 4 susun. 1, 2, 3, 4. Ada 4 susun. Ini untuk kaki-kakinya. Ya, bentar Mbak. Ini kaki-kakinya. Kita buka dulu ya. Oh, ini gunanya untuk menyambung antara satu dengan yang lainnya. Kita ambil dulu. Kita ambil satu untuk bagian bawah. Ini ya. Ini tinggal ini ambil di sini, masukkan di sini. Nah, ini yang sebelah ini dimasukkan ke sini. Nah, udah jadi ya. Ini sudah jadi seperti ini. Sudah ada kaki-kakinya. Tinggal ditaruh di bawahnya lagi. Kita pasang satu tingkatan lagi. Ini kita masukkan di bawahnya. Ini jangan sampai terbalik ya untuk pemasangannya. Kalau yang ininya seperti ini, maka ini bawahnya juga harus disamakan. Nah, ini. Oh, sudah 2 tingkatan. Nah, kita tinggal tambahkan tingkatan yang ke berikutnya. Nah, ini kita pasang lagi di atasnya sini. Nah. Atas mbak. Ini kakinya. Nah, masukkan lagi ya. 2, 3. Nah. Lagi. Nah, ini jangan sampai terbalik, ini ikuti yang sebelah sini ya. Nah, ini sebelah sini kita samakan terus. Nah, ini tinggal masukkan sini. Oh iya loh, buat sepatu sudah mulai jadi deh. Nah, ini kurang satu lagi untuk yang bagian atas sendiri ya. Ini untuk yang atas. Iya, yang terakhir. Ini di sini. Ini awas Mira. Nah, ini ya, ini masuk sini. Ini yang salah yang sebelah ini. Masuk sini. Kemudian untuk yang atasnya ini yang agak lubang, ini untuk tutup pakai yang ini, ada tutupnya. Ya, tutupnya ini dimasukkan sini.
Ini dimasukin gini. Nah, jadi kan, tambah samping, depannya, tambah samping sebelah sini, loh. Nah. Kemudian ini ada lagi, ini untuk kaki-kaki ini dipasang di bagian bawah, bagian bawahnya sini. Kalau ingin ditambahkan bisa ke sini. Nah, ya. Loh. Pasang lagi sebelah sini. Sebelah sini. Jadi sepatu untuk tempat sepatu. Coba ambil sepatu Ra. Iya, ambil sepatu. Nah, ini taruh sebelah sini ya. Iya, sepatu ini siapa iki? Sepatu ini siapa? Au? Oh, sepatu ini Aura. Jadi ya. Oh, ada lagi sepatunya. Oh, ada lagi sepatunya. Bawa sini, Mbak Aura. Oh, taruh bawah sini ya. Loh, kayak gini. Jadinya sepatunya seperti inilah. Oh, ada lagi. Yes. Sekian videonya. Sampai ketemu lagi rekan-rekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten pun.